Homs Bangladecór hókumotoré tedólar sáte cúkuriya, Ruhingaré toitta modot goijjé yíanolla bóliyoré. Añára aziya onorár muúntun Arkanor zobinor modde 5 tarík Agost 2024 lóti aziya foijjonto hodún Ruhingya koum ókkol mari félaiye Mog bagi militari dronor modde, ar hodún Ruhingya Bangladecót aigiyé goi, hodún Ruhingya doriyat mori giyé goi, hodún manúic Bormat wafes giyé goi, ar manúic kemot asé, ítarar ki halot, inor babote investigation or report faiyí de. Onorár muúntu ze manúic dehá zar, egin óiye de newly arrived ókkol aziya ar kiyó goto haliya Bangladecót aiccé de. Ítara dilla zaha zaha Ruhingya ókkol aiyóre sára loiye. Zendilla niki 5 tarík Agost 2024 or modde Borma Arkanor Mondu town sáriyoré militari hénabar goríyoré Mog bagiré giyé goi 3 baziré 50 minitor modde. Zaiyóre fir Mog bagir torfóttu dhoóñr dhoóñr drone ókkol, hátiyar ókkol oli fathaile mara cúru goijjé Ruhingya táke de Mondu townor modde, ziyánor modde 130 zon Ruhingya on the spot or modde mori giyé goi. Zendilla niki abar 4 baziré 40 minitor modde 35,000 foijjonto Ruhingya koumoré Mondu townottu bair gorí di félaiye Mog bagi ókkole. E militari Mondu town sári zagói bade Mog bagiré marar hoiyóre. Zendilla niki 35,000 Ruhingya ókkol Fozi Farar uzu, Sinafattir uzu, tará Nafur Doriyar uzu aá cúru goijjé. Ze tará aiyóre foóñse goi, ei 5 baziré 30 minitor modde Fozi Fara Sinafattir héri. Fozi Fara aiyóre manúic ókkol dol óiyoré, e ziyán taror gíra asé Borma Arkanor Fozi Fara ar border héntu Nafur Doriyattu buro tulibar thaimor modde, thaim íbar modde 3 foijjonto drone maijjé Mog bagi ókkole. Tohón thaim accíl 5 bazi 30 minitor modde on the spot or modde 240 zon foijjonto Ruhingya ókkol mori giyé goi. Ziyánor modde 270 zon foijjonto Ruhingya ókkol injury ói giyé goi. Ziyán añárar investigation report loiyóre, refugee ókkol kemot aigiyé goi de, egunor interview loiyóre, groundot asé de ítarar report loiyóre añára zani faijjí. Aró zendilla niki Sinafatti hoó de, yíanor modde 6 baziré 30 minitor modde fir Mog bagir torfóttun sairgá foijjonto drone maijjé. Ziyánor modde 130 zon foijjonto Ruhingya ókkol on the spot or modde mari félaiye. Zendilla niki ziyánor modde 90 zon foijjonto Ruhingya ókkol injury óiye. Tura gori Ruhingya Bangladecót aiyé sára loi ar Ruhingya ókkol héçe elaj gorí no farar zoriya mori giyé goi. Ar zendilla niki doriyar modde yó beci Ruhingya ókkol injury óiye de, hétara elaj zoriya tarare zar forante basai asé, ziyán zar pick up gorí no tákar zoriya beci insán ókkol mori giyé goi. Zendilla niki Bangladecór modde, Bangladecór aiyóre 5 tarík Agost 2024 or bútore 15,000 foijjonto Ruhingya Bangladecót aiyóre toitta sára loiye. Ziyánor bútore 2,200 foijjonto Ruhingyare Bangladecór Nafur Doriya ar Zinzira héntu Ruhingya Bangladecót gólibar thaimor modde Bangladecór hókumote dóri félaiye. Ziyánor modde 1,000 or uore Ruhingya ókkol push back goijjé. Ar hodún Ruhingya ókkol Bangladecór hókumote humanity dahaiye modot ókkol goijjé. Zendilla niki Bangladecór modde Nafur Doriyar koros gorí, Nafur Doriyar border security guard beci diye Allah bóliyoré manob human trafficker ókkole Ruhingya ókkolore toresa Islamote loi zaiban hoiyóre 30 óite 50,000 tiya loiyum hoiyóre Marine Drive ot aníyoré eddúr fotor modde e dahait ókkole Ruhingya koum ókkolore 130 zon foijjonto Ruhingya koumore 5 tarík Agost 2024 lóti Agost 8 tarík foijjonto 130 zon mari félaiye. Fir 8 tarík Agost 2024 or bútore abar fir 30 zon mari félaiye. Beggín mili 160 zon Ruhingya koumore mari félaiye. Human trafficker Nafur Doriyar héçe tará surot saban ókkol dahati goríyoré. Aró 500 foijjonto Ruhingya ókkol ehón Lal Dibor atrafor modde bondi gorí raikké Nafur Doriyar dahait ókkole. Zendilla niki Ruhingya ókkol egin óder bare nazuk halot, aró 10,000 foijjonto Ruhingya ókkolore Bangladecór modde foran basaibálla aái zargói de thaim íbar modde Borma Arkanor héntu Mog bagi ókkole bondi gorí félaiye, zetará honó information nai, tará information ókkol share gorí no faribálla bóliyoré tará mobile phone ókkol dahati goríyoré loi félaiye Mog bagi ókkole, zetará information honó fa no zar. Aró to dhoóñr dhoóñr dahati ókkol gorí drama goríyoré dahar international community r muúntu Ruhingyare humanity dahar, fir yián ekkán drama. Zendilla niki aró Ruhingya bái boin ókkol giyé de 7 tarík Agost 2024 or modde Ruhingya hodún Nafur Doriyar héçe Bangladecór foran basaibálla aigiyé goi de héçe 20 zon foijjonto Ruhingyare guli mariyóre mari félaiye Mog bagir torfóttu, ziyán Alifara hoó de yíanor modde. Zendilla niki Borma Arkanor modde fottí fottí drone mariyóre Mog bagir torfóttu marat asé. Ziyán óiye de 5 tarík Agostor yíanor report óiye de añárar muúntu. Aró fir yar age beci Ruhingya ókkol mari félaiye. Ze Ruhingya ókkol Bangladecór modde aiyóre toitta sára loiye. Ruhingya eginor halot óder bare nazuk. Ítarar na to honikkiye modot gorí asé, na to honikkiye ítarar sára doya asé. Ítarar sibala sára kiyó nai. Zetará Bangladec hókumotore request gorédde, onora 1 million Ruhingyare onora decór modde sára diyo. Ar tura gori Ruhingya ókkol, añárattu dec asé, añárar decót añára zaiyum boi, añárar decóttu añárare bola zuri bar gori diyar zoriya, onorar decót onora musolman dec hísabe, onorar decór modde population beci, fir onora añára hodún Ruhingyare sára diyo, ar tura gori añára Ruhingyare onora sára do, añárar decór modde añára zaiyum boi, ói yián hono añárar dec no, añárar decór modde foran basaibálla aiccí de, onora edún manúicore humanity dahaiyo, tura gori añárar manúicore onora humanity doho, ziyán añára hámica zindigi bór e sani táki Bangladec. Bangladecór hókumotoré. Bangladecór hókumote hámica añáráre modot goré, añárar foran ókkol basaibálla sát de. Bangladecór hókumotor, añárar rotto loi zodi gaa dóile Bangladecór hókumotor giya añára honódin fora no faijjum. Bangladece añáráre modot goró. Ondóre añárar musolman maa baf ókkol, hén hoiyére muribbi báiye añáráre zanaiyé. Zeilla niki UN Refugee Agency r zimmadari asé, foran basaibálla aigiyé goi de itaráre modot goríbar. Lekin aijjó honó uggwá UN or tonzimor torfóttu itaráre financial support ókkol no goré buli óre itará añáráre zanaiyé. Aró fir Rohingyar activist honó leader ókkol aiyóre itaráre modot no goré buli óre itará añáráre zanaiyé. Buli hoi modot sodot no goré, añára honikka sahara barai no far, añárattú honó egana gucíyo nai, añáráre honikka no raké. Te ehón añára uaicca tiraicca honikka aijja binna dobar no hái añára. Hána fina kessú no hái. Accá, mane, ere bout Rohingya ókkol asé, zetará Rohingyare modot goré, hoire bibinno zagar modde zanazani goré de añára dekí. Ítara modot goijjé no, no goré de, no goré de. Añáráre aijjó ekkán hon 5 tikka honikka ottí no fai, Rohingya, notun Rohingya aiyé de inore modot goijjé en hoi añára no uddó fai. Maincé hoó de ere notun Rohingyare modot goré, sodot goré en hoi añára no fai. Ettiyar de no fai. Añára hálot de komot de, more de tomma de bum maijjé, more de tomma de fargarai dibálla surok goijjé, meçe somot de kula hale aga gura mara rastar mazé, 400-500 loti óibo. Toi bade de tomma de mora dikó mor, mor fuddin hor. Toi bade ascón de ascón, mui yaiyo to diya, yaiyo ekka de gór no mor, bari no mor, kossu no mor. Toi bade ya mor fuddin de hañder. Hoçé soil, hoçé bát, hoçé faní. Tuáñra añáráre dudi, sára dudi, yaiyo, yara gutti 10 lak, 12 lak manúic aiccé buli hoór, ítarare tuáñra sára dibo buli hoór. Yaiyo dudi, tuáñra dudi añáráre sára dibar dudi gile, ín Allar torfóttu tuáñra faiba bazi ókkol, tuáñra. Hon. Assalamu alaikum. Bazi ókkol, tuáñra edukkún maincóre sára di faijjó. Añáráre yó tuáñra zeéne faro héne, añáráre kiri gori sára do. 10-12 lak manúic aiccé, hínore tuáñra zeéne faro héne, tuáñra sára diyo. Zudi añáráre sára dibar dóite gile, tuáñra bicí Allattú faiba. Toi bade añára bicí manúic no, maincóre tuáñra sára dibaille Allattú faiba. Toi bade faiba de faiba. Ehón añárattú soile nai, morise nai, tákiballa táraiyo nai. Añára ekkán sára yó no fai. Tuáñra zudi añáráre kucíc gorí dibar dóite gile, añára faiyum.